Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы шәара шәахәаԥшуеит аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» ахәылбыҽхатәи аҭыжьымҭа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Агәабзиарахьчара, афымца нхамҩа, аԥсабаратә цәырҵра, ауааԥсыра ирнаҭаз аԥхасҭа уҳәа зыԥшрак ҟамҵакәа иӡбатәу азҵаатәқәа ирзааҭгылан Аԥсны Ахада имҩаԥигаз аилацәажәараҿы. Гәдоуҭатәи агоспиталь атомограф еиҭашьақәыргылахоит, абри азы аҳәамҭа ҟаиҵеит агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба. Атәыла аҩныҵҟа атуристтә маршрутқәа рыҽдырҭбаауеит, еиҳараӡакгьы мрагылара иахьаҵанакуа. Уаҩы ибаратәы аԥсшьацәа рхыԥхьаӡара иацлеит Тҟәарчалтәи ахырхарҭаҿы. Ҭырқәтәылантәи Аԥсни Адыгатәылеи рахь ҳџьынџьуаҩ Жаде Џьемре Ерџьиес арепатриациа азҵаарақәа ирызку ашәҟәы ҭлыжьит. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа аусбарҭақәеи аминистррақәеи рнапхгаҩцәа алархәны инеиҵыху аилацәажәара мҩаԥигеит. Агәабзиарахьчареи афымца нхамҩеи рызҵаатәқәа, амшцәгьа ашьҭахь иҟалаз аӡхыҵра, ауааԥсыра ирнаҭаз аԥхасҭа уҳәа ишьҭыхын акрызҵазкуа атемақәа. Раԥхьа иалацәажәеит ҳтәыла афымца нхамҩа аҭагылазаашьа. Ҳаамҭазы имҩаԥысуа аиҭакрақәа ртәы иазааҭгылеит аекономика аминистр лхаҭыԥуаҩ Ҭеимураз Амқәаби ареспубликатә унитартә наплакы «Амшынеиқәа» афымцамч аиҳабы Ҭенгиз Гырџьынбеи. Афымца ацәаҳәа «Аҽгәара Ԥсоу» аиҭашьақәыргылара 84 миллион мааҭ аԥара азоужьуп. Уи адагьы, аԥхынгәымза 29 рзы иԥхасҭахеит зымчхара ҳараку ацәаҳәа Ԥсоу. Аҽгәаратәи ацәаҳәа еиҭашьақәыргылашьа амаӡам, афымца ацәаҳәа Ԥсоу ҟаҵамкәа. Афымцамч аусзуҩцәа ражәақәа рыла, ари ацәаҳәада Урыстәылантә Аԥсныҟа афымца узеиҭарсуам. Арҭ аусурақәа рымҩаԥгаразы асмета шьақәдыргылахьеит. Уажәы иазԥшуп аекспертцәа рылкаа. Асмета инақәыршәаны, афымцатә цәаҳәа Ԥсоу аиҭашьақәыргылара иақәхарџьтәуп 13 миллион мааҭ, аҽгәаратәи ацәаҳәа 16 миллион. Аԥсны Ахадеи аминистррақәеи аусбарҭақәеи рнапхгаҩцәа реилацәажәара аҟынтәи инеиҵыху анҵамҭа шәыдаагалоит уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Нанҳәамза 10 инаркны Аԥсны еиҭах ацыркын акоронавирус аҽацәыхьчаразы алаҵа ҟаҵара. Ари аамҭа иалагӡаны Урыстәылатәи алаҵа «Спутник Лайт» рзыҟарҵахьеит 1017-ҩык ауааԥсыра. Абри атәы аанацҳауеит агәабзиарахьчара аминистрра апресс-маҵзура. Алаҵа ззыҟарҵахьоу рыбжьара Аҟәеи Аҟәа араиони рҟынтәи 597-ҩык, Очамчыра араион аҟынтәи 64-ҩык, Тҟәарчалынтәи 24-ҩык, Галынтәи 13-ҩык, Гәылрыԥшьынтәи 131-ҩык, Гагрантәи 166-ҩык, Гәдоуҭа араион аҟынтәи 30-ҩык. Зынӡа алаҵа ҟазҵахьоу ҳтәылауаа рхыԥхьаӡара 7000-ҩык иреиҳауп. Гәдоуҭатәи агоспиталь атомограф еиҭашьақәыргылахоит. Абри азы аҳәамҭа ҟаиҵеит агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба. Аминистр излазгәеиҭаз ала, аицәажәарақәа рышьҭахь Аԥсныҟа иаараны иҟоуп иара раԥхьа араҟа ишьақәзыргылаз аилахәыраҿынтә аспециалистцәа. Дара иԥхасҭахаз ахәҭақәа рыԥсахуеит, ҳаԥхьаҟагьы аусура иахылаԥшлоит. Аполитикатә еизыҟазаашьақәа аполитикатә культура аҳәаақәа ирҭаӡозароуп, абас аҳәоит апартиа «Аиҭаира» иҟанаҵаз аҳәамҭаҿы. Уи аҟны иазгәаҭоуп, аԥыза-министр Александр Анқәаб иусура аанижьроуп ҳәа аҵыхәтәантәи аамҭазы оппозициатә, аполитикатә, ауаажәларратә еиҿкаарақәа «Аруаа» жәлар ракзаара афорум «Аидгылара» иҟарҵо аҳәамҭа дара шақәшаҳаҭым. Александр Анқәаб иусура ҭакԥхықәрала дазнеиуам ҳәа идырҵо ахара ҵаҵӷәыдоуп. Аҵыхәтәантәи аамҭазы аԥыза-министр иганахьала иҟоу аҳәамҭақәа реиҳараӡак аполитикатә цәа рхоуп ҳәа рыԥхьаӡоит апартиа «Аиҭаира» ахаҭарнакцәа. Ҳаиасуеит атуризм атемахь. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭаҿы атуризм еиҳа иԥсыҽны иҿиоит ҳәа иԥхьаӡоуп. Аха убас шакәугьы, шьаҿа-шьаҿала аиҭакрақәа мҩаԥысуеит. Аҵыхәтәантәи аамҭазы атуристцәа зызҿлымҳау, насгьы хыԥхьаӡара рацәала изҭаауа ахырхарҭахеит Тҟәарчал. Ари ақалақь аҿы атуризм аҿиашьеи аԥсшьаҩцәа радыԥхьаларазы иҟоу анаҩстәи агәҭакқәеи еилылкаауан ҳкорреспондент Дениза Гергиаԥҳа. 12 шықәса раахыс шьаҿа-шьаҿала атуризм аҿиара амҩа иануп ақалақь фырхаҵа Тҟәарчал. Атурист маршрут ақалақь агәаҟынтәи 400-ҟа метра рнаҩсан иалагоит. Абраантәи иаатуеит атурист маршрут. 300 метра аҳаракыра змоу аԥшырҭа ҭыԥ абри ижәбо анапсыргәыҵа сынтәа иҿыцны иқәыргылоуп. Макьана аиҭашьақәыргылара шхыркәшамгьы, атуристцәа аҩсны ицаӡом. Мы отдыхаем здесь уже шестой раз, в Ткварчал едем восьмой раз, и каждый раз удивляемся всему, как бы каждый раз воспринимается всё по-новому. Вот были мы в июле здесь, вот этой красоты ещё не было. Вот замечательная вообще рука, смотровая площадка, поражает природа Абхазии, люди Абхазии. Я в прошлой жизни, наверное, была абхазкой. Ганкахьала ашьхақәа, ҵаҟа еилаҽҽоит аӡиас Аалӡга. Аԥсабара аԥшӡара амҩа хараҟынтә иаауа аԥсшьаҩцәа хнахуеит. Дара ари аҭыԥ иавсуам иаанкыланы рыԥсы иҭарымкыкәа, рфотоқәа ҭырымхкәа. Ҩымз раахыс изҿу аргыларатә усурақәа макьанагьы хыркәшаӡам. Ҷыдала анапсыргәыҵа акәзар аԥшәмацәа уи аҵакы абас ирбоит. Ари асасдкылареи агәаартреи ада уаҳа иҵәаху ҵакыс акагьы аҵаҳамҵаӡеит. 40% роуп иҟаҵоу. Арԥшӡара ҳаламгаӡац, макьана абри еиҳарак иуадаҩу аусқәа ҳанрылгалак, нас иҳарԥшӡоит, зынӡа ҽакала аԥшра ҟалоит, иара авараҟны, урысшәала уҳәозар, атарзанка ҳәа иҟоу ҳаргылоит, абрантәи уаҩы днахьынҳалан, нырцә ацҳа нахыс иаанкыло иҟалоит. Абри иҟанаҵо аҟынтәи 10%-к ассоциациа инвалидов, фонд инвалидов иоуа иҟаҳҵарц ҳгәы иҭоуп. 12 шықәса раԥхьа Арлан Кәыкәбаа иҭаацәеи иареи рықалақь гәакьаҿы атуризм аԥеиԥш шамаз агәра ргеит. Усҟан Арлан Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет атуризм изанааҭ далганы иқалақь ахь дгьежьит, дагьалагеит аԥеиԥш зманы ииԥхьаӡаз апроект аус адулара. Ирацәаҩын ауаа иазхазымҵоз, Тҟәарчал аԥсшьаҩы даабаауеи, дызхәаԥшуеи ҳәа абас иазнеиуаз ауаагьы рацәан, аха ҳгәы камыжьӡакәан хәыҷы-хәыҷла, шьаҿа-шьаҿа аус адаҳулон. 11, 12 шықәса ҵуеит аџьабаа даҳбалоижьҭеи, аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара маҷымкәан Тҟәарчал иҭаауа иҟалартә еиԥш. Раԥхьа ҩыџьа-ҩыџьала, хҩы-хҩыла Тҟәарчалнӡа иааҳгон машьынала, арантәи ашәқәа ирықәыртәан, ашьха ӡыжьқәа рахь идәықәаҳҵон. Убыс маҷ-маҷ, шьаҿа-шьаҿа иацҵо, 2013, 14 шықәса рзыҳәан, сымҩашьозар, актәи аӡхыҽҽаҟын акрыфарҭа аргылара ҳалагеит. Абар иара акрыфарҭагьы, уи аартын 2016 шықәсазы. Иахьа арахь иаауеит Аԥсны ахы-аҵыхәа аҟынтәи гәыԥ-гәыԥла, мамзаргьы рхатәы машьынақәа рыла. Акрыфарҭа аҭыԥ азалхуп аԥсабара иарҿиаз аԥшӡара агәҭаны, урҭ ируакуп аӡхыҽҽагьы. Ҳара ҳаҟоуп Тҟәарчал аҟармаратәи аӡхыҽҽаҿы, иара аҳаракыра 40 метра рҟынӡа инаӡоит, ишыжәбо еиԥш, араҟа атуристцәа рацәоуп. Уже третий раз посещаем Абхазию. Давно хотели приехать в Ткварчал. Вот. Одна маленькая мечта сбылась. Поехали дальше в Акармару. 3 часа в дороге этого стоило. С удовольствием вернёмся сюда ещё. Аԥсшьаҩцәа радыԥхьаларазы атурист программа шьақәыргылазароуп. Ҭыԥк мацаразы уи иаҭаауа маҷхоит, иҟазароуп иҵегьы изхәаԥшыша обиектқәа. Убас аԥшәмацәа иаадыртит даҽа ҩ-ӡхыҽҽак. Уажәы амҩа ҳақәуп адауҳәа изышьҭоу аӡхыҽҽахьы. Араҟа даара амҩақәа цәгьоуп, аха ауааԥсыра, аҭыԥантәи ауааԥсыра изларҳәаз ала, ашәарҭара зҵоу амҩа аԥсшьаҩцәа еиҳагьы бзиа ирбоит. Адау ҳреспубликаҿы зегь раасҭа иҳараку ӡхыҽҽоуп, 100 метрак ыҟоуп. Акрыфарҭа аҟынтәи 2-ҟа километр бжьоуп, арахь амашьына хәыҷқәа рыла узхалаӡом, ибжьоуп амашьына ҳаракқәа. Иара аартын 2016 шықәсазы. Ашоура бааԥсқәа аныҟоу ара ихьшәашәароуп, иҟоу аԥшӡара инацуҵар еилукаауеит хыԥхьаӡара рацәала атуристцәа арахь изаауа. Ари ашықәсан иаартын даҽа ӡхыҽҽак, уи хьӡысгьы иахьӡырҵеит Ирина. Турфирмақәа, екскурсиақәа источник аҿы иааиуан, арадон источник аҟын, уантәи ихалан аӡхыҽҽак ианахәаԥшлак, раамҭа рацәаны ирцәынхон, амш рцәыбжьысуан, избанзар асааҭ 1-2 ианнеилак, уаҳа изхәаԥшуа рзымдыруа, апрограмма хәыҷык апроблема неилҵуан. Убри аҟынтә, 2016 шықәса рзыҳәан сара ҽа ҩыџьа сҩызцәа сыцны, аҩада абна ҳалалан ҳцеит. Уаҳа обиектк акыр ҳбозар ҳәа уаҩ игәаԥхаша ҳашцоз, убысҟаноуп абри водопад аӡхыҽҽа Ирина, аӡхыҽҽа Адау ҳәа ҩ-ӡхыҽҽак анаҳаԥшааз. Иара ашықәсан азыҳәан, ҩымз-хымз рыла атехника хагалан амҩақәа шьҭаҳҵеит, амҩахәасҭақәа наҳҵеит. Ахьӡқәагьы абри 2016 шықәса рзоуп, убри са соуп ахьӡқәа рызҭаз. Аӡхыҽҽа Ирина зны-зынла ианазҵаауа ыҟоуп, абри ԥсшьаҩык лыхьӡала иҟоума, мамзаргьы изахьӡу, абри захьӡ ҳәа. Ирина зыхьӡу са сан лоуп. Убри аӡхыҽҽахьы аҩынтә раан санцоз, убри абна дылсны аинтерес лыман, ларгьы дсыцхалеит убра. Даара илгәаԥхеит, џьашьахәны илбеит, убри азыҳәан убысҟан лыхьӡ ахысҵеит. Ақалақь аҟынтәи 12 километр заҵәык роуп араанӡа ибжьоу. Амш цәгьақәа рышьҭахь аԥхынтәи асезон азы акырынтә идыриашоит амҩақәа. Аԥшәмацәа излаҳарҳәаз ала, иахьала 200-ҩык ауааԥсыра усутә ҭыԥла еиқәыршәоуп, аҭыԥантәи абиуџьет ашәахтә аларгалоит. Ҵыԥхтәи арбагақәа рыла 50 000-ҩык инареиҳаны атуристцәа рҭааит, сынтәа макьаназы урҭ рхыԥхьаӡара фынтә еиҳауп. Арҭ арбагақәа, ҳәарада, акыр еиҳахон, амҩа акаҭра нықәҵазар, иҳәоит Арлан Кагәбаа. Проблемас иҳамоу еиҳарак амҩақәа роуп. 12 километр бжьоуп ақалақь инаркны абри аекскурсионный обиектқәа рҟынӡа. Шықәсык ахь 10-нтә, 15-нтә инареиҵамкәан абри 12 километр амҩа иҟоу ҳхатә харџьла иҳариашоит, иқәҳаԥсоит, уаҩы машьынала, маршруткоума, машьыноума, ихало убыс аџьабаа адбалара ҳаҿуп. Иахьа иҟоу аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡарала 200-ҩык рҟынӡа аусурҭа рымазар, амҩа ҳамазар, хынтә, ԥшьынтә, хәынтә инеиҳаны аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара ацлоит, ус анакәха. Избанзар, иреиҳау атурфирмақәа срацәажәон, зегьы сырԥылахьеит. Актәи зҵаарас зегьы ирымоу, екскурсионный автобус неиуама ҳәа иҵаауеит. Екскурсионный автобус ааиӡом ҳәа анроуҳәалак, иреиҳау атурфирма дуқәа арахь аныҟәара рҭахӡам, избанзар, ирцәыцәгьоуп ара Тҟәарчал ақалақь аҟынӡа иааин, нас ҽа машьынақәак рахь ииасны уи ахәашәарагьы рцәыцәгьоуп, избанзар, дара уа изларҭиуа рекскурсиа ахә харгалар акәхоит. Убри аҟынтә, абас, амҩа хырҟьаны даара иманшәалам аусқәа ҳрықәшәан ҳәа ауп. Асовет аамҭазы аларҵәара рыман Арадон ӡы ахьыҵыҵуа аҟармаратәи аӡыхьқәа. Анкьа ара игылаз асасааирҭа 300-ҩык акуан. Ус рымҽхак ҭбаамзаргьы, иахьагьы аԥсшьарҭатә ҩнқәа аус руеит. Зныкала 30-ҩык рыдыркылартә еиԥш аҭагылазаашьа ыҟоуп. Ацҭарч ҿыц, асауна, ахәмарырҭақәа ҳәа ҭаацәаныла уԥсушьартә иҟаҵоуп. Арадон ӡқәа ахьрыдыркыло ҩ-уадак рзалхуп. Арҭ аӡқәа еиуеиԥшым ацәа чымазара, еиҳаракгьы абаҩ чымазара уҳәа ирацәоуп ирхәышәтәуа. Мышкы 50-ҩык рҟынӡа анрыдыркыло ыҟоуп. Аҭыԥантәи ауааԥсыра реиԥш аԥсшьаҩцәа рызгьы зныктәи арахь аҭалара 200 мааҭ иаԥсоуп. Абас ала иҿиоит иахьа Тҟәарчал. Атурист обиектқәа реизырҳаразы апланқәа рымоуп аԥшәмацәа. Уажәнатә аусурақәа ирылагахьеит ҩ-ӡҭачык 3000 метра аҳаракыраҿы раартразы. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гәыгәахиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Адыга-аԥсуа диаспореи арепатриациеи Ҭырқәтәылантәи Аԥсни Адыгатәылеи рахь, абас ахьӡуп асоциологиатә наукақәа рдоктор Жаде Џьемре Ерџьиес иҭлыжьыз амонографиа. Иара ҭыҵит Маиҟәаԥ ақалақь аҟны 2020 шықәса рзы. Ашәҟәы аӡыргара макьана имҩаԥымсӡац, автор лажәақәа рыла, аковид азы аԥкрақәа ҳасаб рзуны уи иахыган. Амонографиа раԥхьа иҩын англыз бызшәала, анаҩс уи аурысшәахь ииган. Ажәабжь иацылҵоит Елана Лашәриа. Сабду игәаларшәара иазкны, ашәҟәы автор Џьемре Ерџьиес абас далагоит лаԥхьажәа. Лара лабду, ҳџьынџьуаҩ аҵарауаҩ Казымир Тук хышықәса анихыҵуаз инаркны иҭоурых ԥсадгьыл ахь агьежьра иҭахын. Анаҩс дандухагьы, ихшази урҭ ирыхшази ирымбацыз Аԥсны агәыбылра диркит. Џьемре илҳәоит акраамҭа Аԥсныҟа ааразы авиза аиура дшашьҭаз. Уи анлоу аҽны лара лзы зегь реиҳа игәырӷьахоз мышхоз џьылшьон. Аха уи аҽны иԥсҭазаара далҵуеит лабду Казым. Ҳаԥсадгьыл ишԥаԥшӡоуп, ишԥацәгьоуп, ауаа ишԥабзиан уа, ишԥабзианы ҳанхан ҳаԥсадгьыл аҿы, абас еицәажәон. Хышықәса дыҟан, аха иреиҳаны иара далагеит, сыԥсадгьыл ахь сыхынҳәуеит, мышкы иаауеит, сыԥсадгьыл ахь сыхынҳәуеит. Аха усҟан иан илҳәан, уа аӡәгьы иҳамаӡам, акгьы иҳамаӡам, ҳабызшәа иааӡам, ҳагьеԥсгьы ааӡам, иаанҳаӡомызт. Избанзар, усҟан ирыздырӡомызт, ара ҳаԥсадгьыл аҿы ауаа иаанхеит, ҳабызшәа, ҳақьаԥсқәагьы инхоит, ирыздырӡомызт советски аамҭа. Уи азыҳәан иара еснагь абра игәы иҭан, сыԥсадгьыл ахь сыхынҳәуеит. Џьемре дышәҟәыҩҩӡам, ашәҟәы ҭлыжьуеит ҳәа лгәы иагьҭаӡамызт. Ари амонографиа автор уаанӡагьы зныкымкәа ишьҭылххьаз, арепатриациа иадҳәалоу азҵаарақәа ртема иацнаҵоит. Лара лажәақәа рыла, иара иагәылалаз, 12 шықәса рыҩныҵҟа аус здылулоз атема ахәҭак ауп. Ашәҟәы раԥхьатәи ахқәа рызкуп адыга-аԥсуа диаспора азҵаарақәа. Лара уи атемала адоктортә диссертациа лыхьчеит Великобританиа Сассекс ауниверситет аҟны. Ашәҟәы еиҭаган англыз бызшәа аҟынтәи аурысшәахь. Защит ҟасҵаны сара Великобританиа Аԥсны ихьыԥшым аҳәынҭқарра исҳәо раԥхьатәи диссертациа сара стәуп. Уа исҳәеит аԥсуа-адыга рпроблема, репатриациа проблема ахынҳәра изку. Уи ашьҭа ара саауаны Тимур Дизариа иҳәеит, уашьҭа адунеи идыруеит, бзианы иҟаԥҵеит, Аԥсныгьы идыруазароуп, аԥсуа-адыгагьы ирдыруазароуп, ибҭахызар аԥсышәала, адыга бызшәала, ибҭахызар аурыс бызшәала, ибируп уашьҭа, иҳәеит. Аха сара подготовительный факультет ала ус схала исыӡом. Англыз бызшәеи ҭырқә бызшәа аҟынтәи сиҩызацәа, нас експертцәа еиҭаигеит уи аурыс бызшәа. Сҩызацәа ара зегьы ицхраауан уи ашәҟәы изыҳәан. Адыга-аԥсуа диаспореи арепатриациеи Ҭырқәтәылантәи Аԥсни Адыгатәылеи рахь ашәҟәы макьана Аԥсныҟа иаарымгаӡацт. Иара ҭыҵит Маиҟәаԥ тиражла 1000 екземпляр. Џьемре Ерџьиес лажәақәа рыла, лара ԥхьаҟа гәҭакыс илымоуп ишьҭылхыз атема иҵегь арҭбаара. Елана Лашәриа, Алексеи Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Илахь еиқәҵагоу ажәабжь. 72 шықәса дшырҭагылаз лыԥсҭазаара далҵит Аԥсны анацәа рхеидкыла алахәыла, Аԥсны афырхаҵа Артур Исаханиан иан Анжела Исаханиан. Лара 37 шықәса инарзынаԥшуа аус лухьан Аҟәатәи ателефонтә-телеграфтә станциаҿы. Иҿырԥшыгаз лусуразы изныкымкәа астанциа анапхгара рҟынтә аҳаҭыртә шәҟәқәа лоухьан. Нанҳәа мза 14, 1992 шықәса рзы излагаз аибашьра Исаханианаа рҭаацәара рыԥсҭазаара иҩнашеит уаанӡеи уи ашьҭахьи ҳәа. Лԥа заҵә Артур иҭахара ан лзы имӷьаӡо хәраны иаанхоит лыԥсҭазаара аҵыхәтәантәи амшқәа рҟынӡа. Анжела Исаханиан лыԥсҭазаара лалҵра гәалсра дула ирыдыркылеит дыздыруаз зегьы. Лара аиаша бзиа избоз ҩыза гәраган рҳәоит ииасхьоу аамҭала лыхцәажәара зцәыуадаҩу лҩызцәа. Анжела Исаханиан лыҷкәын дгероиуп, ижәдыруеит. Аԥсны ихы ақәиҵеит. Ҳаҷкәынцәа дрывагылан деибажьон, деибашьуан. Ларгьы убас даара дыԥҳәыс бзиан. Абри анацәа рхеидкыла аҿы ҳхы анеидаҳкылоз, ларгьы дҳацын. Аинициативақәа аалырԥшуан, далацәажәон, есымшагьы иҳахиашоугьы шәиашам лҳәон, егьи лара дыԥҳәыс иашан, есымшагьы аиашара дазықәԥон. Лыҷкәын Аԥсны ихы ақәиҵеит. Аҩызцәа ҳара даҳзааигәан цәгьалаҵәҟьа. Ҳара ҳаидызкылаз ҳаҷкәынцәа роуп, анацәа рхеидкыла ҳҽеидаҳкылт. Анжела ҟазшьалагьы, уаҩылагьы зегь рыла дыбзиан. 72 шықәса дшырҭагылаз лыԥсҭазаара далҵит. Ачымазаҩрагьы лгәы лыхьуан, лгәы аоперациагьы ҟалҵахьан, зегьы-зегьы лзеилалан, даҳцәыӡит Анжела. Лыӡӷаб дыҟоуп, лыӡӷаб дыбзиоуп, дхазыноуп, Алиса ахәыҷқәа лымоуп, зегь рыла лыӡӷаб дманшәалоуп. Ареспубликатәи еицлабра «Араӡны калам» аихшьаала ҟаҵоуп. Аиԥш зеиԥшу аконкурс ҳтәылаҿы уажәадагьы имҩаԥысхьан. Аха «Араӡны калам» иаман ахатә ҷыдарақәа. Иара рҽаладырхәырц рылшон агәаҳәара змаз зегьы. Иара убасгьы ахархәара рыҭан ҩ-бызшәак, ҳәарада, еиҳа игәцаракны иазнеин аԥсшәа. Апроект аиҿкааҩцәа ражәақәа рыла, «Араӡны калам» иаанарԥшит аԥсуа сахьаркыратә литературеи абызшәеи аларҵәареи ахархәареи ахьынӡарымоу. Ажәа сахьаркы зцааиуа, аҩра бзиа избо аҿар реиԥш, абжьаратәи аиҳабыратәи абиԥарақәа ирыҵаркуа ажәа азҟазацәагьы ҳамоуп, уи, ҳәарада, игәахәара дууп ҳәа азгәарҭоит «Араӡны калам» аԥшьгаҩцәа. Иҩуа рхыԥхьаӡара рацәоу ирацәаму? Аԥсуа литература иахьа иаԥхьоу иамыԥхьоу? агәыблра рымоу ирымаму ҳзырбаша акы акәны иҟалеит. Уи аҿы иаанкылатәӡам, ҳәарада, иаҭаху, иахәҭоу аҭҵаамҭақәа мҩаԥгатәуп, алитература иахьа ашәҟәы аԥхьара атрадициа ахьынӡаҳамоу, акультура ахьынӡаҳамоу, уи гәаҭатәуп, аха аицлабра излаҳнарбаз ала, иқәыԥшу абиԥара рыҩныҵҟа асахьаркыратә литература аԥхьареи, исахьаркны аҩреи, исахьаркны ҿырҳәала аԥхьареи маҷӡак шәарҭара иҭагылоуп. Абри 30 шықәса инарҭысхьоу рхыԥхьаӡараҿы убри ашәҟәы аԥхьара акультура шыҟац иҟоуп, еиҳа нас ишьҭкааны гәыблра шрымац иааргоит. Убригьы иаҳнарбаз акы акәны иҟоуп. Хымԥада, абас узызхәыцша ихьанҭоу аусқәа рыдагьы иҟалеит ҳзеигәырӷьаша хҭысқәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп, абри аицлабра зырԥшӡаз акы акәны иҟоуп, ҳаибашьцәа, ҳаибашьра иалахәыз ауаа, абри 28 шықәса раԥхьа рабџьар кны ишгылаз еиԥш, абџьар кышьа шырдыруаз еиԥш, иахьа ибзиаӡаны акалам шырку, ибзиаӡаны ишыҩуа, ара еилаҳхуам ҳара, аԥсышәалоума, урысшәалоума, зегь реиҳа хадароу изҭагылаз, изнысыз амҩа исахьаркны ирҩыртә еиԥш алшара рымоуп, рхы иагьадырхәеит убри аҟынтә, убри ҳаицлабра абри иреиӷьӡоу ахәҭақәа ируакны иҟалеит ҳәа исыԥхьаӡоит. 18 инаркны 35 шықәса рҟынӡа зхыҵуа рыбжьара араӡныкалам ажанрқәа руак аҟны аԥсышәала иреиӷьу апоезиатә рҿиамҭазы актәи аҭыԥ ааникылеит Аԥсуа радио аиҳабы Адгәыр Гәынба. Ареспубликатә литературатә конкурс аӡбахә ансаҳа, сазхәыцит рҿиамҭак аласырхәырц, иагьалсхит. Ашьхатәи аныҟәарақәа исырҭаз ахәыцрақәа, исырҭаз аемоциақәа зҳәаз еиԥш, ирылҵыз рҿиамҭак «Амҩахәасҭа» ахьӡуп. Рацәак сақәгәыӷуамызт актәи аҭыԥ арҭоит ҳәа, аха аӡбаҩцәа реилазаара ус ирыӡбеит. 18 шықәса инаркны 35 шықәса зхыҵуа рыбжьара реицлабра аҟны аусумҭа алыркааит. Гәахәароуп, ҳәарада. Иара иалкааны иҳарӡыгь игәарҭаз анҵамҭаҿы, аԥҵамҭаҿы иамоуп абна бызшәа ахархәара. Иахьа рацәак ахархәара змам ажәақәа, ртерминологиа хәыҷык иуадаҩуп. Иҟоуп џьара аҭыԥқәак рҿы иахьсықәҿиаз, иҟоуп хәыҷык иахьхьысҳауагьы, урҭ аус адызулоит макьана, нас ихасырҭәаауеит. Аха иахьатәи аамҭа азыҳәаны ахә ҳаркны иршьеит аӡбаҩцәа, иҭабуп ҳәа расҳәоит, иара еиҿызкаазгьы аӡбаҩцәагьы иалахәызгьы. Ас еиԥш иҟоу аконкурсқәа арҿиара знапы алаку, ажәа сахьаркы иазҟазоу, бзиа избо рзыҳәаны еиҭаԥарак иаҩызоуп, мҩахәасҭа бзиак ианнаҵоит ҳәа сгәы иаанагоит, лассы-лассы имҩаԥгазар иҳахәоит, иаҳԥырхагахаӡом. Аспорттә жәабжь. Аҟәа ихыркәшахеит апкьаҭ азы ареспубликатә турнир. Иара Аԥсны афырхаҵа, апкьаҭ азы афедерациа раԥхьатәи ахада Салыбеи Арӡынба игәаларшәара иазкын. Атурнир иалахәын Аԥсны араионқәеи ақалақьқәеи рҟынтәи 50-ҩык аспортсменцәа. Аиндаҭларақәа реихшьаалақәа рыла 8 шықәса зхыҵуа рыбжьара актәи аҭыԥ ааникылеит Нестор Ҵыжәба. 10 шықәса инадыркны 13 шықәса рҟынӡа зхыҵуа рыбжьара аԥхьахәтә ҭыԥқәа ааныркылеит Сабри Нанбеи, Софиа Каракасиди. 17 шықәса зхыҵуа рыбжьара актәи аҭыԥ ааникылеит Роберт Делиниан. Аӡӷабцәа рыбжьара ари ақәратә категориаҿы Софиа Агәмаа. Аиндаҭлараҿы аԥхьахәтә ҭыԥқәа аанызкылаз аспортсменцәа зегьы рнапаҿы ирыҭан агәаларшәагатә ҳамҭақәа. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакуеит, ашәшьы хылоит, уахынла иара убас ашьыжьи ақәа леира алшоит, иара убасгьы ҭыԥқәак рҿы адыд-мацәыс ҟалар алшоит. Аҳауатә қәыӷәӷәара ҳаракхоит, аԥшасра ԥсыҽхоит, уахынла аҳауа ԥхарра 19-24, ҽынла 24-30, амшын аӡы аҟәандара 27 градус. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит Амшеикәшара аурыс ҭыжьымҭаҿы.